Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Sadaqallahul azim. Seuteulah tanyoe pujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala ateueh sigala limpahan nikmat dan karunia-Nya keupada geutanyoe bandum. Mudah-mudahan deungon nikmat Allah, bandum geutanyoe uroe nyoe ka dapat tahadiri bak saboh teumpat nyang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu masjid, nyang tujuan juga untuk talaksanakan saboh acara nyang sangat mulia nyang telah diwajibkan oleh Allah, yaitu salat Jumat. Seulaweuet saleuem tanyoe kirém keu pangkuan alam Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang ka cukup le neukeubah jasa keupada geutanyoe seulaku umat. Seumeuntara mungken geutanyoe umat gohlom na ék tabalaih jasa Rasulullah meusaboh persen pun. Mulai di dunia sampai di alam akhirat, Rasulullah geujamin keuseujahteuraan keupada geutanyoe apabila tanyoe taikuti jejak-jejak beliau. Mudah-mudahan geutanyoe uroe nyoe bandum umat Muhammad, mulai di dunia sampai di alam syurga kelak. Takzim dan penghormatan ulôn tuan keupada bandum seuluruh peungurus masjid, mulai khatib sampai panitia dan sebagainya, hingga keupada seuluruh sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam watée nyang cukup teubatas, padum uroe treuk tanyoe ka tatamong dalam buleuen suci Ramadhan. Sigohlom geutamong dalam buleuen suci Ramadhan, siap-siapkan diri untuk tanyoe tatamong dalam buleuen suci Ramadhan deungon tapeugleh até geutanyoe, tapeugleh jiwa geutanyoe, nyang sibuleuen nyang ka u likot ka lheueh tapeugleh desya nibak Allah, yaitu dalam buleuen Rajab. Mudah-mudahan tatamong dalam buleuen suci Ramadhan ka gleh daripada desya deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keumudian, deungon masyarakat nyang tanyoe manusia hana luput na keusilapan dan keusalahan deungon masyarakat. Baik kah tanyoe sibagai sidroe peumimpin, adakala geutanyoe rakyat biasa, nyang bandum na tupaih peurasaan deungon rakyat. Nyoe sigohlom tanyoe tatamong lam buleuen suci Ramadhan, tameuawai-awai mumat jaroe, tameuawai-awai tapeumeu'ah desya gob, sehingga tatamong dalam buleuen suci Ramadhan bersih daripada segala kesalahan, baik dengan Allah maupun dengan manusia. Hamba Allah sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Allah neupeugah dalam saboh ayat nyang ka lheueh ulôn tuan baca bunoe, nyang teucantum dalam surah Al-Baqarah ayat 82. "Walladzina amanu wa amilus solihati أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Ureuëng-ureuëng nyang meuiman dan ureuëng-ureuëng nyang mengerjakan amal saleh, mereka itulah penghuni-penghuni syurga. Mereka itulah yang tetap selalu dalam syurga. Allah neupeugah dalam Quran, ureuëng nyang beriman, ureuëng nyang mengerjakan amal saleh, nyan adalah penghuni syurga, nyang mereka itu geupeugah lé Allah juga teulheueh tamong syurga, tetap dalam syurga, hana lé teubiet-teubiet. Teuma toh ureuëng nyang meuiman dan toh ureuëng nyang meuamal saleh? Ureuëng meuiman teumasok geutanyoe. Ka tameuiman ngon Allah, ka tameuiman leungkap nam boh rukun iman. Mantong ureuëng nyang meuamal saleh, nyoe jai that amal saleh. Nyang han mungken tauraikan amal saleh, ubena amal saleh, jangankan di khutubah Jumat, mungken di dakwah-dakwah Maulid han abéh, luwah that-that. Teumasok amal saleh nyoe nyang teungoh geutanyoe laksanakan. Tajak Jumat, nyoe amal saleh. Teumasok amal saleh meunyelang buleuen Ramadhan di meunasah ka geupeugét gotong royong. Untuk peugleh meunasah menyambut kedatangan buleuen suci Ramadhan. Nyan bahagian amal saleh. Maka watée na gotong royong di gampông, na tanyoe di gampông, ikuti gotong royong nyan, karena nyan amal saleh. Nyang uroe nyoe teungku-teungku nyang berbahagia, ureuëng di mana tempat berada, bahagian gotong royong sangat malas. Mungkin peungaroh, karena uroe nyoe gotong royong lé peumeurintah ka ibi péng. Meunyoe hana péng, hana soe jak lé gotong royong. Uroe nyoe trok bak limoh lueng lam blang ka ibi péng, padahai limoh lueng nyan ata tanyoe nyan, karena tanyoe meu-ue lam blang nyan beurhak geutanyoe limoh lueng. Sehingga watée uroe nyoe hana lé ibi péng, gotong royong hana lé soe jak, limoh lueng hana soe jak. Peue ié sagai geutanyoe. Jak bak lueng, ureuëng gasien nyang meu-ue peugantang, jak bak lueng meutujoh uroe. 7 uroe limoh lueng, ban 7 uroe harôh ikuti. Geutanyoe umong droe hana soe cok pulang. Adak siuroe bék tajak hana beukara. Hareuem tajieb ié gob peuék, tapeuék lam umong tanyoe tanpa useuha. Amal saleh teumasok jak bak gotong royong. Amal saleh, teungku-teungku yang berbahagia, termasuk tatadarus Al-Quran. Termasuk taseumayang duha. Termasuk taseumayang tahajud watée malam walau dua rakaat. Dan le nyang laén-laén. Leubeh-leubeh peukara seumayang duha. Saboh riwayat, Allah neutanyong bak Nabi Musa, "Hai Musa, na peureulée gata beujimeudoá keu gata oleh gunong-gunong nyang na di ateueh bumoe? Seuluruh gunong nyang na di ateueh donya beujimeudoá keu gata, na peureulée?" "Ya Allah, peureulée." "Meunyoe peureulée, hai Musa, gata jimeudoá lé gunong keu gata, bék tatinggai seumayang duha walau dua rakaat. Laksanakan seumayang duha walau dua rakaat." Nyan kheun Allah bak Nabi Musa. Kheun sidroe ulama nyang saleh nyang namanya Syaqiq Balkhi, "Ulôn tuntut peuet peukara, teunyata meurumpok dalam peuet peukara nyang laén." Lôn cari peuet macam, meuteumé nyang peuet macam nyan dalam peuet peukara nyang laén. Peue teuma teuma peuet peukara nyang geumita lé Syaqiq Balkhi? Lôn mita beupeungeuh beuna cahya, beuna nur dalam kubur. Beutrang dalam kubu, kareuna kuburan Teungku seupôt that-that, walaupun tanyoe gohlom peureunah taéh lam kuburan. Bayangkan, takueh bumoe, talôk tanyoe keunan, keumudian tayue bak ureuëng, neurôn lom keulayi tanoh lam uruek nyan. Sibayangkan kiban seupôt. Peureulée cahya dalam kubu. Maka lôn mita beumeuteumé cahya lam kubu watée maté geutanyoe. Kheun Syaqiq Balkhi, lôn teumé cahya atau nur dalam kuburan bak seumbahyang malam. Tabeudôh taseumbahyang malam walau dua rakaat. Nyan rayeuk that hikmah. Meuteumé cahya dalam kuburan dikala geutanyoe tawoe bak Allah. Cuman bak tapike keu beudôh teungoh malam. Seukira tawoe bak barangkapat tée taneuk ya éh taseumbahyang aju geuasi meunan, bandum ureuëng mungken ék peubuet. Bak tabeudôh teungoh malam jak seumayang sunat tahajud walau dua rakaat, bak beudôh nyoe keuh nyang cukôp peukara. Teuma kareuna meupeukara bak tabeudôh, brat bak tabeudôh, hasé pun brat. Peungeuh dalam kubu, meupo-po sinyak peungeuh lam kubu Teungku. Ka reutak-reutak hi geutanyoe peungeuh lam kubu watée taéh lam kubu. Tapi meunyoe kira-kira ék talaksanakan seumayang tahajud walau dua rakaat tieb malam bék pré, insya Allah dalam kubu akan peungeuh. Maka oleh karenanya, Teungku, teukeudi geutanyoe Teungku han ék tabeudôh teungoh malam, mulai bak buleuen Ramadhan. Buleuen Ramadhan boh na taseumayang tahajud boh hana, nyang poh 4 atawa poh 3 payah beudôh jak pajoh sawoe. Nyan watée tabeudôh jak pajoh sawoe, tueng seumayang sunat tahajud walau dua rakaat. Ka biasa talaksanakan sunat tahajud bak watée malam, ka sibuleuen seumayang tarawèh, ka sibuleuen lam buleuen puasa, meurasa geutanyoe sayang. Sabab ibadat nyang ka biasa tapeubuet watée ka tinggai nyan ka weueh teuh, walaupun ibadat nyan sunat. Mulai 1 Ramadhan tée tabeudôh jak pajoh sawoe, tatueng seumayang sunat tahajud dua rakaat. Nyan meunyoe geutanyoe barokon han ék tabeudôh. Sibuleuen ka taseumayang tahajud, lheueh uroe raya taneuk tinggai, weueh até teuh meunyoe tinggai. Lagée tinggai seumayang luhu, lagée tinggai seumayang suboh. Maka mulailah meunyoe kira-kira barokon kadang brat bak tabeudôh, nyan watée buleuen Ramadhan mulai seumayang tahajud. Nyang hikmah jih Teungku peungeuh lam kubu. Nyoe lam kubu hana troh lampu, hana troh listrik. Adak taba listrik i donya han hu. Listrik nyang taba adalah amal keubajikan. Salah saboh amal keubajikan, seumayang tahajud malam. Nyan lôn teumé peungeuh lam kubu kheun Syaqiq Balkhi bak seumayang malam. Nyang keudua, lôn mita pakiban cara watée malaikat Mungkar Nakir geuteumanyong bak lôn lam kuburan. Nyang beurbagai macam peurtanyaan daripada malaikat Mungkar Nakir, nyang pabila ék tajaweueb, seuleusai masalah. Bila han ék tajaweueb, inan phon ka meukuku urat. Lôn mita beu ék lôn jaweueb peurtanyaan malaikat Mungkar dan Nakir, teunyata meuteumé bak baca Quran. Maka beuseuring-seuring, baik dalam buleuen Ramadhan memang le that keuleubihan fadilah-fadilah tabaca Quran, pula dalam buleuen-buleuen nyang laén. Beukayém-kayém tangieng Quran. Meunyoe koran na tangieng tieb uroe sigoe, dan jeuet Quran beuna tangieng tieb uroe paleng kureueng lhée goe. Tapi barangkali geutanyoe kadang-kadang, meunyoe na Ramadan nyang ka u likot tangieng Quran, Ramadan ukeue sigoe treuk meunyoe na. Padahai sinan teungku-teungku nyang berbahagia, selain daripada tabaca Quran jeuet keu ibadah, dalam Quran na doa-doa nyang mungken tabaca Quran, até geutanyoe meutamah trang, pikeran geutanyoe meutamah peungeuh. Apalagi meunyoe ureuëng nyang ka jeuet geupahami makna seukilas. Watée geubaca Quran meurasok dalam até, itamong naseuhat-naseuhat Quran dalam até. Baca Quran beu-ikhlas, beulillahi ta'ala. Óh lheueh nyan beurôh. Teukeudi tabaca Quran bak mic watée deungoe lé gob bék payah iplueng gob. Uroe nyoe meunyoe tangieng ureuëng baca Quran di meunasah, nyang jeuet-jeuet han jak lé baca Quran di meunasah, nyang han jeuet beudôh jibaca Quran meunasah, beudôh tanyoe meuteunak teurak namiet, alah hana ikheun lé namiet, droe nyang jeuet pih hana beuet. Uroe nyoe beurubah teuh. Nyang jeuet baca Quran jak meunasah lam buleuen puasa. Hana meuteumé mic geutanyoe kareuna ka ramé gob, cok Quran duek bak sagoe baca keudroe teuh. Minimal sigoe-goe puasa paleng beu-o beutamat Quran sigoe sapo, nyan minimal. Ka han tamat, na ureuëng nyang khatam Quran sigoe puasa lhée goe, geutanyoe paleng beu-o sigoe khatam Quran. Nyan untuk glah jawaban-jawaban daripada malaikat Mungkar Nakir, dikala malaikat geutanyong, "Man rabbuka?" Dikala malaikat geutanyong, "Wa man nabiyuka?" Deungon na tabaca Quran, bisa geutanyoe berikan jawaban-jawaban. Kon ngon tatuléh, tayue pasoe lam Quran, tayue pasoe lam Quran, tayue pasoe lam kafan, tatuléh, nyoe geutanyong nyoe, tayue hana peue tatuléh, brok keudroe nyan. Hana manfaat, kon inan geutuléh, bak até teuh geutuléh. Amal ibadah, baca Quran beukayém. Nyang keulhée, ulôn mita kiban cara tajak ateueh siratal mustaqim, nyang seumeuntara siratal mustaqim 3000 thon peurjalanan. Nyang luwah tutue jeumbatan siratal mustaqim seupeurtujoh daripada ôk. Nyang halôh seupeurtujoh daripada ôk, tajam leubeh tajam nibak peudeueng, hana kuasa tajak teungku. Oh, kamoe biasa latihan jak ateueh taloe. Padum mètè taloe, 25 mètè taloe, ubé na taloe, ubé sapai, nyan pih sigoe-goe sie rhot. Siratal mustaqim 3000 thon peurjalanan teuh. Nyoe tajantang éh bintéh masjid rot tunong rot barôh, nyan han deuh ta-eu inoe tadong. Tapi 3000 thon peurjalanan, sibayangkan óh na jiôh. Nyang dimiyueb jeumbatan nyang dibeudôh-beudôh dong apui neuraka. Nyang diseulangi oleh pos-pos, pos seumbahyang, pos puasa, pos zakat. Peumeriksaan, antar peumeriksaan, lheueh saboh pos meusangkot bak pos keudua. That that teungku. Imiyueb neuraka. Nyang keujeuet, kadang-kadang aneuk-aneuk muda tanyoe na sigoe peugah, "Meunyoe peureulée bék rhot lam neuraka, peubuet maksiet beuteuga supaya ngat geusipak lé malaikat beuteuga ngat rhot lam neuraka." Geupike lé gobnyan, malaikat nyang meu'en bola keunan kon nyan geutheun tutoe geuyue jak. Soe geupike, sipike sigoe meunyoe ék tajak nyan ubé nan luwah tutoe, dumnan jiôh, dumnan tajam tutoe, dumnan halôh. Hana kuasa teungku. Tapi teunyata nyang seulamat bak tutoe jeumbatan Siratal Mustaqim geupeugah lé Syakik Balkhi meuteumé bak puasa Ramadhan atau bak puasa-puasa nyang laén. Beuleu puasa. Bék hanya geutanyoe puasa tok buleuen Ramadhan. Meunyoe buleuen-buleuen nyang laén padahai paleng kureueng tieb buleuen na sunat puasa meulhée uroe. Han ék tapuasa tiep buleuen, buleuen-buleuen nyang teuteuntu. Buleuen Rajab, bék hanya watée buleuen Rajab geutanyoe hanya teubayang keu apam sagai. Seuleubeh daripada apam peue teuma nyang na teuingat, buleuen Rajab, buleuen nyang le that geubloe amal keubajikan tanyoe lé Allah. Buleuen Syakban, leubeh-leubeh uroe 15 uroe nisfu Syakban. Nyan adat jeuet tanyoe uroe-uroe teuteuntu nyang lagée nyan. Teukeudi tapeugét pesta, tapeugét khanduri, nyan bék rôh uroe-uroe nisfu Syakban tapeugét khanduri. Walaupun tanyoe hana tapuasa, taundang teungku sidroe dua bak khanduri, han geujak, hana meuoh ngon tanyoe. Watée geujak, ka payah geutinggai puasa nisfu Syakban. Nyan uroe-uroe nyang teuteuntu nyang geusunatkan puasa bék tapeugét khanduri. Beuleu puasa. Apalagi geutanyoe nyoe kon puasa sunat mantong, puasa Ramadhan cukôp le tinggai. Teukeudi hana tatinggai watée ubit-ubit, kadang syeh hana meutateumoh puasa. Mungken tapuasa umu 15 thon hana tinggai sampoe umu 70 thon. Tapi barangkali 20 thon nyang ka u likot tapuasa kadang meuoh saoh that. Iéleumé teuh hana, majeulis taklim udeb hana rôh tanyoe sinan. Tan tatu'oh tata cara puasa nyang sah, teukeudi na tapuasa hana geutueng. Teukeudi na taseumayang hana iéleumé, seumayang hana geutueng. Saban lagée hana teungku. Maka di uroe-uroe nyang teuteuntu, tapuasa nisfu Syakban, taniet kada puasa ban dua ho ka. Ka han ék takada ban sipanjang thon nyang ka tatinggai. Uroe-uroe teuteuntu tapuasa, taniet kada puasa. Cuma watée taniet kada nyan puasa ka jeuet keu wajéb, meunyoe meurumpok sie biri han jeuet pajoh lé. Tapi meunyoe puasa sunat, hawa that sie biri, uroe ka poh 3, barokon hana meuteumé sie biri, meunyoe taneuk buka jeuet buka hana hareuem, tapi bék ikeue aneuk miet jiteupeue that tanyoe, hawa sie biri, puasa that lé. Tapi meunyoe ka taniet kada han jeuet lé, ka saban ngon puasa Ramadhan. Nyan puasa buleuen. Nyan untuk jeuet tajak di ateueh siratal mustaqim, nyang dumnan luwah jeumbatan. Nyang keupeuet lôn mita beubeureukat bak raseuki, beumudah raseuki. Teunyata meuteumé geupeugah lé Syakik Balkhi bak seumayang sunat duha. Seumayang sunat duha memang nyan ibadat, teutapi seuleubeh daripada ibadat na hikmah geubri lé Allah keu geutanyoe donya nyang that seuring taseumayang duha. Raseuki mudah. Nyang keujeuet, tanyoe-tanyoe nyang meukat di keudè, watée taneuk meukat, peue keuh inan di keudè ju, beuna musala, watée tajak lheueh tabuka keudè, leueng musala seumayang dua rakaat paleng beu-o. Walaupun na saboh peundapat 12 rakaat sileue, saboh peundapat lapan rakaat, geutanyoe tacok nyang paleng dit, dua rakaat beuteutab sabe-sabe. Ibadat nyang dit teutab leubeh hayeue daripada ibadat nyang le hana teutab. Uroe nyoe mangat bu taseumayang lapan rakaat, singoh hana saboh rakaat. Ngon ureuëng seumayang dua rakaat na tieb beungoh, gét ureuëng nyan ngon tanyoe. Paleng beu-o dua rakaat. Insya Allah, neukalon cuntoh. Pakon Abu Paya Pasi, pakon Abu Kuta Krueng u blang hana geujak? Blang ban saboh ulée glé blang nyan. Sehingga na ureuëng nyang iri até gobnyan hana keureuja tamong péng. Ikan geuibadat seumayang duha hana pré. Malam geubeudôh geutahajud. Seulaén daripada geuseumeubeuet geuibadat. Sehingga lam teungeut na ureuëng jok péng. Geutanyoe tamita raseuki hana tapeucaya keu Tuhan, peucaya keu teunaga droe teuh mata-mata. Beungoh ka lam blang, suboh ka lam blang. Jumaat, igop ija Jumaat, geutanyoe neuhat mantong lam blang. Tapi raseuki teungku kadang-kadang meu'ah haba tapeugah, meukeubreuh hanseb. Meu-ueh sithon dua geuh, lheueh pula jagong, pula nyoe, pula jih. Nyang na brok teuh ukée sagai. Raseuki hana, meusungkop-sungkop 24 jeuem. Ibadat hubungan ngon Tuhan jiôh that teungku. Teurasa teungku neusie hanjeuet, tapi seumayang duha bék neuniet mita raseuki, kureueng pahala. Cuma hikmah jih, seumayang duha mudah rezeki. Tapi bék neuniet nyoe kuseumayang duha ngon mudah rezeki, bék keunan. Niet seumayang duha nyan ibadah keupada Allah. Tapi lahé keudroe hikmah-hikmah seumayang duha neurasa singoh. Sabab rezeki teungku kon ata tanyoe mita, nyang tamita nyan keu syariat sagai. Rezeki ata Tuhan jok. Ci mita meunyo hana geujok lé Tuhan, hana peue neuk sumpom-sumpom droe ham teuma. Rezeki Tuhan jok, cuma geutanyoe bék taduek. Jaroe beumot-mot, gaki beumot-mot, beuna useuha kareuna geutanyoe mantong geubri rezeki lé Allah bak makam useuha. Gohlom geubri rezeki lagée geubri rezeki keu aulia Allah, jih hana payah useuha lé. Ilét lé rezeki. Geutanyoe talét rezeki, rezeki iplueng. Maka bék teuga that iplueng rezeki, ibadat beuteuga. Nyoe leubeh-leubeh lam buleuen puasa, ho taneuk jak mah. Adak tajak u blang na batas, han ék takeureuja 24 jeuem. Nyoe nyang paleng paloe kon nyan tanyoe, nyoe adat geutanyoe. Watée buleuen Ramadhan mita rezeki meupula-pula bingkui peupuasa tinggai. Nyoe tanyoe nyang muda-muda musém kungkoh, jak tueng kungkoh, jak tueng eungkôt padé kareuna uroe hana lé. Padé, padé gob, saboh umpang 5000, hana tapuasa. Ék taeungkôt siuroe peuet boh umpang 20000. Puasa siuroe tinggai ék seb nyan. Seumeuntara na ureuëng nyang geupuasa, geueungkôt bacut-bacut teuh hék geupiôh. Seupôt uroe ék geueungkôt padé 20 boh umpang meuteumé. Geupuasa seulamat, malam geudong imum tarawéh lam. Pakon geutanyoe tabeuh puasa lam blang gob nyan bak tamita rezeki? Nyan hana peue neuharab seunang meunyoe lagée nyan cara mita rezeki teungku. Óh lheueh nyan bék lom na geutanyoe. Di saát buleuen puasa gob hana ibuka warong. Geutanyoe adak tabuka warong, hana ibuka warong gob, meunyoe tapeugét mi adak hana takasuk dua goe soe ibloe cit hana ipat ibloe peureulée, bék meunan mita rezeki. Nyang keu rezeki keuh meunyoe meuteumé bahasa laén, meunyoe meuteumé rezeki, keu rezeki nyan peue meuteumé. Meunyoe mita rezeki nyang cara nyang gét, bék tamita rezeki cara nyang hareuem. Tameukat bu lam buleuen puasa, keupeue meunan cara mita rezeki? Sikalon, na seunang ureuëng nyang peubuet maksiet 24 jeuem, geujak mita rezeki deungon cara hareuem, hana teungku. Ureuëng bloe buntut sitenyok meulimong droe nyang ka geuék geupeugah rumoh dua lhée tingkat. Ureuëng meu'en shift nyang uroe nyoe 24 jeuem tinggai beuet-beuet, hana lé gadoh meu'en shift. Hana ureuëng nyang seunang bak judi teungku, bandum papa ureuëng. Cuman peurasaan sagai, meunyoe kujak uroe nyoe meunang, kujak singoh meunang lom, sabe meunang, talo nyang ka dua nalih bijéh pih kubloe hana tinggai. Oleh karenanya, nyoe menghadapi buleuen suci Ramadhan nyoe, mari geutanyoe, nyang peurtama tapeugleh até geutanyoe daripada iri hati keupada nikmat ureuëng laén. Keumudian, andai kata lam gampông na tanyoe taudeb lam masyarakat, bah pun tanyoe hana peureunah takheun keu gob, bah pun hana peureunah tanyoe tateunak gob, tapi yakinkanlah, tanyoe manusia, gob manusia. Tanyoe na desya ngon gob, gob na desya ngon. Baik seucara seungaja maupun hana seungaja, sakét até gob. Nyang ata nyan mumat jaroe, tamong lam buleuen suci Ramadhan. Óh lheueh nyan di gampông barangkali hana gét keusatuan. Tatawoe tanyoe tatulông naseuhat. Antara si pulan jih ngon si pulan jih hana cocok, bi naseuhat-naseuhat, pandangan-pandangan nyang gét. Nyan teumasok amal saleh. Bék nyang kana keusatuan di gampông meusui inan peutuha meunasah, hantom geuyue dai imum tanyong sigoe, gara-gara hana geuyue dai imum, ka tapeugah peutuha meunasah nyan hana beutôi. Bék meunan. Keusuai hana yue dong tanyoe imum, laén peukara. Kon gét dai imum beuban cukôp rayeuk. Jadi, oleh karena menyambut kedatangan buleuen suci Ramadhan, beugleh até, beugleh pikeran, beugét akai, beugét peurangui, insya Allah, tanyoe mudah-mudahan jeuet keu asoe syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Amal ibadah nyang tapeubuet, amal saleh. Peue nyang mungken, baik sifeuet ata lôn peugah bunoe, seumayang duha, seumayang tahajud, baca Quran, kemudian tatamah deungon hal-hal nyang laén. Na mudah, seupôt nyoe lheueh tabloe ngon buka puasa na keumudahan leubeh péng 5000. Bloe siôn kurma jok bak ureuëng buka puasa peurtama. Lheueh geubuka puasa, watée geubuka puasa ngon kurma geutanyoe bloe. Padum geubri pahala keu ureuëng puasa nyan? 10000. Sineuk kurma geutanyoe geupajoh keu buka puasa, geutanyoe pih 10.000 geujok lé Allah nyang laén. Hana kureueng pahala ureuëng puasa, geutanyoe nyang tukang bi makanan, geujok 10.000. Maka oleh karenanya, meunyoe ék umpama jih na keumudahan bagi ureuëng kaya, geupeugét buka puasa i rumoh, geuundang ureuëng-ureuëng di gampông ubé ék geuundang. Buka puasa, lheueh buka puasa, pajoh khanduri nan leubeh istimewa. Han ék meunan, doa beu le lam buleuen Ramadhan. Pokok jih amal ibadah beu le that-that teungku. Kareuna geutanyoe hana nyang tumpang langét, beuhayeue teusat. Hebat that tanyoe, lhée neuk bintang bak bahu. Akhé jih limong ija putéh lhée ôn. Harta cukôp jai, umong 15 naleh. Tamah méuh gohlom. Tapi kalon teuh tajak bak ureuëng meuninggai, hana leubeh 2 mètè siteungoh ijok keu tanyoe. Lhok simètè siteungoh, luwah dua ha paleng luwah. Óh lheueh nyan tinggai nan sidroe, nyan keuh nyan ata tai. Rumoh nyang gét milék ureuëng laén, umong nyang takeubah harta gob. Nyang ata tanyoe ija putéh lhée krek. Tanoh 2 mètè, nyan keuh nyang ata tanyoe. Teuma meunyoe nyan sagai teungku, keupeue nyang mati-matian lam ujeuen hana tapiôh, lam ujeuen lam geulanteue, tameutudong dan mita raseuki seumeutara ibadat mubé doi hana. Peue teuma nyang akan tapreh teungku? Nyoe geutanyoe teungku, teumasok khatib nyang menyampaikan. Mungken uroe nyoe ulôn tuan peugah haba, kadang lusa ka neudeungoe pengumuman ulôn tuan ka meuninggai. Han mustahil teungku. Apalagi uroe nyoe le khatib-khatib nyang meuninggai di ateueh mimbar, teumasok gurée lôn di Aceh Timu uroe nyan ateueh khatib ateueh mimbar meuninggai. Bék dipike-pike tanyoe teuga uroe nyoe, hana teuga geutanyoe teungku, teuga that Allah Taala. Nyang keuh puasa nyoe teungku untuk uji coba sebagai manusia, ngon itu oh peue tanyoe teuga atau hana. Sibuleuen tapuasa ka leumiek, pat cit hayeue geutanyoe teungku. Oleh karenanya, mari sama-sama tanyoe sambot buleuen suci Ramadan dengan rasa gembira hati, dengan amal ibadah, dengan gleh jiwa dan gleh segala dosa-dosa geutanyoe nibak Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan buleuen suci Ramadan singoh beumeuteumé lagée geupeugah lé Allah bak ujong ayat, "La'allakum tattaqun." Beumeuteumé keu geutanyoe titel takwa deungon tapuasa deungon seubeuna-beunanya puasa. Insya Allah, meunyoe ka meuteumé titel takwa, syurga ka lam tangan geutanyoe. Amin ya rabbal alamin.